Witajcie w Pozytywnej Kuchni. Jedną z moich ulubionych sałatek jest sałatka grecka. Prawdziwa, letnia, bez dodatku kapusty, zwłaszcza bez kapusty pekińskiej. Do takiej sałatki koniecznie trzeba dodać ser feta dobrej jakości i pomidory, najlepiej malinowe, dojrzałe, takie delikatnie słodkie. Zapraszam Was gorąco do wypróbowania tego przepisu i zachęcam do odwiedzin na www.pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej przepisów, porady kulinarne i pomysły na dekoracje. Zaczynam od pokrojenia cebuli w półksiężyce. Pomidorów nie obieram ze skórki, usuwam im gniazda nasienne, a potem kroję w ósemki. Ogórka ze skórą przekrawam wzdłuż na pół, a potem kroję w cienkie półksiężyce. Z papryki usuwam gniazda nasienne i kroję ją w okrągłe paski. Warzywa układam dekoracyjnie na talerzu. Do sałatki greckiej tradycyjnie ser feta podaje się w jednym plastrze dla jednej osoby. W wielu restauracjach można się też spotkać z serem pokruszonym w kostkę i właśnie w ten sposób podam go ja. Na talerzu jeszcze tylko kilka ostatnich szlifów: cebulka, oliwki i kapary. Najprostszy sos do sałatki greckiej to po prostu oliwa z oliwek. Można wymieszać ją też z suszonym oregano i octem winnym. Opcjonalnie sałatkę grecką można też posypać odrobiną natki pietruszki. Sałatka jest już polana sosem, teraz jeszcze tylko odrobina soli i pieprzu do smaku. I gotowe! Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl.